płynie. Danielek pierwszy. Maciek wystawił głowę, a Adaś za nimi, proszę. Danielek. Płynie, głowę wystawił. O, teraz kto płynie? Adaś następny. Adaś, a tata ostatni. Jacyś weszli. Tu są mali, a tu duży. Okej. Adaś będzie teraz pod prąd płynął. Płynie Adaś pod prąd. Proszę, jak się Adaś zmaga z prądem. Tak się zmaga Adaś z prądem. Płynie. Proszę bardzo. O. No i dopłynął. Super, Adam! Daniel idzie na ryby, ha? O, będziesz łapał rybę? Tak? A już go nie ma, proszę, pognał na ryby. Hey Adam! How was this one with Dad? Uh-oh. Proszę bardzo. Tatuś się... Dad, where's my rocks? O, proszę, kamienie wynurkowali, a teraz tatuś się ubiera. Idzie Adaś. O, proszę bardzo. Kamienie Adam wynurkował. No to na razie tyle filmiku.